5 lewat 9 menit. 5 lewat 9. Jadi, 10 lah jadi, ya. Ada masuk satu orang ni, ibu-ibu. Ibu-ibu ini, ini ibu-ibunya, ya, sedang beraksi. Tengok-tengok ni. Ni. Ibunya. Ini. Ni. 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 Wajah kan barasiah, Ustaz. Wajah lah barasiah. Ndak tahu, ndak kenal, bisa dikenal. Bisa kenal. Kok bisa dikenal, Ustaz? Caliak wajah. Di gadangan aponyo, pacah. Beko, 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 beko. Di gadangan kabua, eh. Pacah, ya. Iya. Pacah. Nah, ini. Mulai beraksi. Mang CCTV ko harus ka tembak ka situ, ka situ, ciek, fokus ciek, mari mah kotak tu, ya. Iya. Udah mulai mengangkat. Tu. Ni dah diangkatnya. Taruh sana. Tengok situasi dulu, aman apa tidak. Tengok situasi dan kondisi. Dah. Mantau dari luar ni, ya. Ngambil batu nak. Ya, ngambil batu mungkin, ya. Ambil batu. Ambil batu. Tanggal 7. Kan tadi awak lah buat kan. Nah, dah. Ni masuk lagi dah ni. Nah, dah masuk lagi ni. Ngambil batu. Iya, keluar. Lah, ambil batu, kan? Ngambil batu, ya. Masuk lagi. Diangkat. Langsung diangkat. Balik, tambah video. Langsung angkat keluar. Dah. Cuma CCTV sampai di sini. Ya. Di luar tidak terpantau. Ya. Dah, tutuplah. Oke, nah, kito caliak nan lai beko, Ustaz. Wajah, eh. Kito caliak wajahnyo lagi, ya. Lah, ya, dah, oke, oke. Sip.